Assalamualaikum, perkenalkan, nama saya Debbie Agusti. Di video pertama saya ini, saya mau berbagi tips cara membuat obat alami untuk menyembuhkan batuk. Di sini sudah tersedia bahan-bahannya yang bisa dibeli di warung kedai atau di supermarket. Bahan-bahannya yaitu yang pertama, kecap bangau. Ini bisa pakai kecap apa aja ya guys, merek apa aja, tapi saya pilih kecap bangau karena kecapnya sudah manis, jadi tidak perlu dicampur lagi dengan madu. Yang kedua, 1 buah jeruk yang sudah saya belah menjadi 2 bagian. Oke guys, langsung saja kita cara pembuatannya. Yang pertama, kita peras dulu air jeruk nipisnya ke dalam gelas. Kita peras seperti ini. Sampai airnya keluar semua. Seperti ini. Peras terus. Oke, satu lagi ya guys. Jeruknya bisa pakai warna apa aja ya guys, hijau maupun kuning. Saya pilih yang kuning karena kalau yang hijau terlalu asam banget. Cara ini sudah saya pakai untuk mengobati batuk saya sendiri ya guys. Jadi dipastikan ini obat sangat ampuh, obat alami yang sangat ampuh. Oh ya guys, untuk ibu hamil juga bisa ya guys, tapi jangan terlalu asam, takutnya nanti efeknya ke janin. Oke guys, sudah diperas, kita sendirikan dulu ya. Yang kedua, kita ambil lagi gelas. Lalu kita masukkan 5 sendok teh kecap bangau tadi. Oke. Satu sendok. Dua sendok. 3 sendok. 4 sendok. 5 sendok. Oke guys, ini udah 5 sendok teh kecap bangaunya. Kemudian guys, yang ketiga, kita masukkan 2 sendok teh jeruk
air perasan jeruk nipis yang sudah kita peras tadi ke dalam cangkir ini. Satu sendok. Dua sendok. Oke guys, ini sudah saya masukkan 2 sendok teh jeruk nipisnya. Kemudian kita aduk sampai rata ya guys. Oh ya guys, perbandingannya 5 sendok teh kecap, 2 sendok teh air perasan jeruk nipis. Karena kalau terlalu banyak air jeruknya nanti asam banget guys. Dan ini kalau asam banget, kalau yang sakit lambung itu bisa kumat guys. Oke, ini sudah kita aduk, sudah tercampur semua bahannya. Oke guys, ini dia obat alami batuk, kecap campur jeruk nipis. Oke, sudah tercampur semua bahannya. Obat alami ini sudah saya coba sendiri ya guys, jadi sudah terbukti khasiatnya. Minum obat alami ini 1 hari 2 kali ya guys, agar maksimal penyembuhannya batuknya, dan minum sampai batuk benar-benar sembuh. Oke, sampai di sini dulu tips dari saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys.